Donc là, on a des dalles adhésifs à 6,99 €. Donc il y a un pack de 5 feuilles, soit 45 mètres carrés. Donc là, on peut les découper. Donc ils sont à 6,99 €. Donc il y a du gris. Il y a deux couleurs que j'ai vues. Il y a ce format-là. Mais ça, je sais que ça coûte super cher. À Castorama et à Leroy Merlin. Donc en argenté. Donc toujours par 5 à 5,99 €. Sinon, il y a cette couleur-là. Donc c'est des dalles adhésifs. À 5,99 €. Franchement, ils sont pas chers du tout. Petites boîtes à thé qui sont à 99 centimes. Donc là, il y a en noir aussi. Donc à 99 centimes, la petite boîte. Et une boîte à Coca-Cola. Alors la boîte à Coca-Cola en plastique est à 3,99 €. Là, on a des cadres. En métal, couleur métal, à 2,50 €. Donc au niveau des dimensions, c'est pas marqué. Donc 2,50 € le cadre. Ensuite, donc là 39 centimes, U à U en bois. Donc, oh, il n'y a que des U. Non, il y a du N là-bas. Il y a du N. Il y a du M et celui-là 39 centimes. Et du K. Donc là, on a des grandes lettres à 59 centimes. Il y a du A. 59 centimes. Là, je vois du M, du P, du B. A. Donc ceux-là, on peut les repeindre. Hein. Du R aussi. Du R. Du T. Donc des pelotes à 2,50 €. Ensuite là c'est quoi? À 3,99 €. Un journal. Alors c'est marqué journal, quelques astuces et conseils pour ce carnet de voyage. C'est un carnet de voyage. Il y a des cartes à l'intérieur. Donc là on a pas mal de déco. Alors déjà je vais commencer par celui-là, par ce vase, ce petit vase qui est à 2,50 €. Ensuite à côté une ampoule LED qui est à 2,99 €. Alors 1,99 € le porte-bougie. La petite maison 1,99 €. Le petit nounours en porcelaine à 50 centimes. Donc là c'est en forme de tube. 1,99 €. Et celui-là 1,99 € aussi. Celui-là 1,50 €. 1,99 €. Ça c'est quoi? Qu'est-ce que c'est exactement? Donc 1,99 €, mais je sais pas à quoi ça sert. Porte-bougie 1,50 €. Alors cette pelle est à 1,99 €. Bah, j'en ai un à la maison et franchement c'est pratique. Hein.
c'est vachement pratique. Donc 1,99 €. Donc là, on a de la toile de verre à peindre. 30 mètres. 16,99 €. Et ceux-là 14,99 €, mais ils sont plus petits. Donc au niveau des dimensions, non, c'est du papier peint ça. C'est des grands papiers peints. Donc là, on a des tapis, des grands tapis. Alors au niveau des dimensions, 1,77 m sur 1,83 m. Non, c'est pas 70, je pense que c'est le code 177. Donc 1,83 m sur 70 mm. Et ils sont à 6,90 €. Donc il y a du rouge et du bleu. Donc là on a une pochette pour ordinateur à 3,99 €. Alors je vais vous l'ouvrir. Donc elle se présente comme ceci. Là pour mettre un petit ordinateur. 3,99 €. Je pense que vous avez du rouge aussi. Il y a du rouge. Alors ça c'est plus petit. Je pense que c'est pour la tablette. Non, pour ordinateur aussi. 3,99 €. Ils sont plus petits. Donc là il y a du rouge et du noir. Donc là, on a une orthèse anti-ronflement qui est à 50 centimes. Donc là, vous avez le boîtier qui va avec. 50 centimes. Orthèse anti-ronflement. Et juste à côté, nous avons un grand cutter à 59 centimes. « 45 centimes. Donc là, on a un pot pour mettre les stylos, les ciseaux, qui est à 1,20 €. Ensuite, on a un dévidoir pour mettre du scotch. Donc il n'y a pas le scotch, il y a simplement le dévidoir et il est à 1,20 €. Pour parfumer les voitures à 75 centimes. « 75 centimes. Là, on a des petites assiettes carrées en plastique à 60 centimes. Donc un verre mesureur à 50 centimes. Donc cette lampe murale est à 24,99 €. Sinon là vous avez des petites tasses avec des cuillères. 50 centimes. Et ça c'est quoi ce petit truc 75 centimes. Je sais pas, c'est peut-être pour mettre des apéritifs, des petites coupelles. 75 centimes. Et ceux-là ils sont un peu plus grands à 75 centimes. Donc là vous avez des blisters 10 feuilles en mousse à 1,50 €. Donc là 10 feuilles en mousse à 1,50 €. Donc là il y a toutes les couleurs. Du vert, du rose, du noir, du bleu, du blanc. Alors, ces coupelles là en noir sont à 40 centimes. On a des lampes. Donc cette boîte là. Donc là une lampe à pied. 8,99 €. Donc c'est là à LED est à 14,99 €. Sinon là il y a plus grand. Par contre là je peux pas l'atteindre. Je sais pas au niveau du prix. Donc il y a plus grand, il y a ce modèle là.
Alors là, on a des petites verrines, non, des petites terrines, excusez-moi, en carré à 30 centimes. Donc là, c'est en forme de cœur, 30 centimes. Sinon, cette coupelle-là est à 30 centimes aussi. Ensuite, là, 30 centimes. Ce petit bol, j'ai pas pris de ce bol. 30 centimes aussi, petit bol. Alors la petite tasse à café est à 70 centimes. Donc c'est cette tasse 1,50 €. €1,30 €. Nous avons des grandes cordes à 7,50 €. Alors là, je cherche les dimensions. 40 mètres. 40 mètres à 7,50 €.